Mae'n genol mis Ionawr, a finne fan hyn mewn llecyn braf yn ymyl Tijon Penri yn Abertawe yn cael cyfle i'ch cyfarch chi ar ddechrau blwyddyn. Salm y byddai'n hoff iawn ohoni hi unrhyw amser o'r flwyddyn, ond yn arbennig felly yr adeg yma, yw Salm 121, sydd yn ffefryn i ni gyd wrth gwrs. Codaf y llygaid i'r mynyddoedd o bledaw cymorth i mi. Daw fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd. Mae ysgolheigion yn dweutho ni bod pob modd i gyfieithu daw fy nghymorth yn ddaw dy gymorth. Ac mae hynny'n awgrymog iawn. O blegyd mae hynny'n golygu nad monolog sydd gyda ni, ond dialog. Nid un yn ymresymu ag ef ei hunan, ond un mewn sgwrs ag un arall. Ac wy'n credu fod hynny'n braf. A pe bawn ni'n digwydd bod yn Sais, a chyfeirio at y salm fel salm 121, wel fe fydde hynny'n gwthio y syniad ymhellach fethon fydde fe. Mae yna un ac un yma. Mae yna ddau yma'n cyfarch ac yn trafod taith i Jerusalem, siwr o fod. Codaf y llygaid i'r mynyddoedd, medde'r pererin ifanc ddwedwn ni, yn gofidio am daith dros y mynyddoedd, ac yn meddwl am y peryglon, a'r bygythion, a'r ofnau, a'r temptasiynau fydde yn gallu bod yn ran ar y daith yno. A rhywun hun falle sydd wedi bod ar y daith droion o bosibl yn dweud dawd y gymorth. Dawd y gymorth oddi wrth yr arglwydd. Wy'n hoff o'r syniad yna o sgwrs. Mae yna berthynas yma, mae yna gydweithio yma. Mae yna weithio rhywbeth mas ar y cyd, ac yw'n credu bod hwn yn rhywbeth pwysig iawn. Nid pobl yn sefyll ar ein pennau ni'n hunain ni fel Cristnogion, ond ni'n bobl mewn perthynas a'n gilydd. Yn dyw'r gair annibynnol, fel y byddwn ni'n aml iawn yn ei ddefnyddio fel annibynwyr yn gallu bod yn gamarweiniol. Fel pe bai ni'n gallu bod yn annibynnol llwyr oddi ar ac oddi wrth bawb a phopeth. Nid felly ni'n deall yn hannibyniaeth nag efe. I ni'n perthyn, i ni wedi cael yn dwyn yn Iesu Grist i berthyn i'n gilydd fel unigolion, i fod yn gorff o bobl, fel eglwysi oddi fewn i gylch a gofalaeth a chwrthcwarter ac undeb. Ac mae hanfod yn bywyd ni yn y berthynas yna, perthynas ydi hanfod yn bywyd ni. Sut i ni'n wynebu'r mynyddoedd? Sut i ni'n wynebu'r bygythion? Sut i ni'n wynebu'r ofnau? Daw fy nghymorth, a wedi clywed rhywun arall fel y salmydd yn dweud dawd y gymorth. Yr unig beth wy'n sicr ohono fe, ac ei chythau'n sicr ohono fe, ac mae'n dda bod ni'n cael atgoffa'n gilydd fel hyn. Bydd yr arglwydd yn gwylio yn mynd a'n dod ni. Leni to, fel mae e wedi gwneud eriod, fel y gwnaeth e, yn gwylio'n mynd a'n dod ni, yn nawr a hyd byth. Pob dymuniad da i chi, a phob bendith.